This one I carry 8 p.m. give DJ. And show never go anywhere. DJ, what was it by your time? This is actually 8 p.m. No problem. Na Tomena I blame. Hello, ẹ̀gbọ́n mi, báwo ni? This one wey this table come sit down here like say na audition. How una dey? Ladies and gentlemen, my name is MC Last Comedian. Una clap for me, I just marry. Yeah, I'm a married man. So if my jokes does not make you laugh, that means I'm passing through some family issue. I have some family problem I'm going through. So that's why I don't want to stress myself. I wrote all the joke here to crack for you. I cannot be having family issues and be having joking issues. When I come to the stage, let me deliver. How una dey now? Omo, AC dey here o. E be like the first comedian wey perform, that's something shine and, no, Black and Shine. Nothing wey dem wan tell me. That guy dey go CAC. Nothing wey dem wan tell me. When I hear una own, I hear, I say I no in church. You know say na only Nigeria here you go go CAC church. When you enter, you no go CAC. Okay, mo wey dey understand intelligent joke. You know, see, things dey happen. Although I've stayed in Mowe for like 2 weeks now. 2 weeks, I don dey Mowe. But na rubbish arguments I just dey meet for this Mowe. I don't know how you people do it. I see husband and wife dey fight. I say, "What's the issue?" They say the wife dey file for divorce. Wetin happen? He say the husband no dey reach 2 minutes for bed. No be even that one dey pain me. Na say the man dey sell agbo for us to last 4 hours. I don't know what's going on. And the man is not lasting. Things are happening. That's joke number. Joke number. Ma open my phone, mo go number 2. Una no see, let me tell you, no be all friends for this life go make am. You see as all these friends dey here so, una try o, una no even carry woman. Men supporting men. That's nice. That's nice. That's nice. Una see as everybody dey here, don't get me wrong, no be everybody go make am. Yes, no be all friends go make am. Some go get money pass some. That's why I dey talk say in every cycle, they must get one friend wey get bad luck. Oh, you dey shout. E get one cycle wey we dey now. The guy, nothing wey the guy don try for this life wey don make am. The day wey he join the most successful armed robbery gang, na that day they catch them. For you to know say the guy no fit make am. Na I come introduce the guy to one baba. I say, "This guy, this baba dey run am for everybody." He say, "Eh," say yes. I say, "Meet this baba." He meet the baba o. Baba do everything, do everything. Give am coconut. He say, "Take this coconut home. After 7 days, bring the coconut back for final cleansing." Because say they don swear for this idiot. On the sixth day, use the coconut drink garri. They don swear for am say e no go make am. That's joke number. Let's go to number 3. Watch Lots of Laugh on Galaxy Television, Mondays to Fridays, 8 p.m. to 9 p.m., and on Sundays, 12 noon to 1 p.m. You can also subscribe to Galaxy TV Comedy YouTube channel for more cracking jokes that will make you forget your name. Lots of Laugh. Let's make your day.